is cantores. Cantores de vida noa, de Santo Cristo e de Santo Anni. Extremaus e dignos, cantores de Cida Santa, a campanas amutaras, vestius de penitência e gúturos inquietos, a paraus e obertos, a rubius de cerrius contra estreitores, cantores de pena e de dolores, afatto a su crocifisso, pois antigas arrugas de vida noa, in meso a su bono antigo popolo de vida noa, a ventanas de cinisalis mantas amuradas.